Эки, Шагаа өске бүгү чөөн чүктүң чоннарында дег тыва чоннуң улуг байырлалы болур. Шак үе солчуп, эрги чылды үдеп, чаа чылды уткуп турарывыс ол. Ынчангаштың бо хүн Шагаа байырлалын канчаар эрттиреринге хамаарыштыр чугааны Тываның Чазааның даргазының оралакчызы Алик Эртик-оолович Монгуш, Тыва үндезин культура төвүнүң удуртукчузу Игорь Михайлович Көшкендей болгаш Тываның гуманитарлыг шинчилелдер институдунуң эртем ажылдакчылары Бадарч Байыр-Сайхан болгаш Хетек Любовь Кеденовна чугаалажыр бис. Алик Эртик-оолович, Шагаа хүннеринде кандыг ёзулалдар, хемчеглер планнаттынган ирги? Саң салыр черлер тодараттынган ирги бе? Ийе, эки. Ийе, бистиң ам Шагаа дээрге-ле силер чугааладыңар, тыва чоннуң база ам чүл дээрге улуг байырлалдарының база ам бирээзи, чылдың эгезинде база ам байырлаар база бир улуг кол байырлалывыс. Ынчап кээрге ам Тыва Республиканың Баштыңының айыткалы, айтыышкыны-биле чүл дээрге ам ниити республиканың девискээринге Шагаа байырлалын чогуур деңнелге белеткел болгаш эрттирилгезин кылыр ажылчын бөлүк болза тургустунган болуп турар. Ажылчын бөлүктүң удуртукчузу кылдыр база ам меңээ база ам даалганы база берген. Ынчап кээрге болза бо хүнде ам ниитизи-биле ажылчын бөлүктүң талазындан болза ам эрттирер хемчеглериниң болза планнаашкынын болза шуптузун болза кылган, тодараттынган. Ынчаарга чүл дээрге ам бо Шагаа байырлалында силерниң айтырыыңарга хамаарыштыр ниитизи-биле Тываның ам тус-тус черлеринде, сумуларындан эгелээштиң, малчын коданнарга, хууда өг-бүлелерден эгелээш, республика деңнелинге болза ам эрттирер хемчеглерин болза ам, хемчеглерде болза тодаргай харыысалгалыг болза кижилер болза тургустунган. Ниити кол угланыышкында болза ам бистер ам ажылчын бөлүктүң мурнундан берип турар угланыышкыннарывыс чүл дээрге-ле шын эрги ёзулалдарывысты, чаңчылдарывысты Шагаа үезин, Шагаага болза ам белеткел үезинде, Шагааның бүдүү хүнүнде, Шагаа хүнүнде база Шагаа соонда чылды уткуп алгаш болза ам кандыг ёзу-чаңчылдарывысты, биче шагда болза ам өгбелеривистиң база сагып чораан ол ёзу-чаңчылдарын бо хүнде ам аныяк өскенге дамчыдып болгаш амыдыралга ону шын кылдыр болза ам ажыглап, ону ёзулалдарын болза ам угландырып турар бис. Ынчап кээрге бо мооң иштинде кол-ла чүүл чүл дээрге Шагааның белеткел үезинде болза ам Шагаа дүшкүже дээр, Шагаа дүшкүже дээр болза ам чүл дээрге ам Шагааның оюн хемчеглерин болза ам эрттирбес, кажан Шагааның дүжүп келген, Шагааны уткуп алгаш, чаа чылды болза ам уткуп алгаш, чаа үе-чаданы болза уткуп алгаштың, шагның эргилдезин уткуп алгаш, ооң соонда кээп ам оюн-тоглаа болгаштың өске хемчеглерни болза ам Шагаа хүнден эгелээш болза улаштыр болза ам ынчалдыр болза эрттирерин болза угландырып турар бис. Ол дээрге-ле ам чижек кылдыр чугаалаар чүве болза ам өөредилге яамызында болза чүл дээрге ам бо уруглар садтарында Шагаага хамаарыштыр шупту уруглар садтарында чылдың-на болза ам ол өөредиглиг болза кичээлдер дийин-не, оюн-тоглаа деңнелинге эрттирип турар ол кичээлдерни Шагаа бетинде эвес, Шагаа соонда азы Шагаа хүнүнде эрттирер кылдыр угланыышкын берип турар бис. База ол ышкаш школаларда болза ам, ортумак школаларда база шак-ла ындыг Шагаа бетинде, ында ам колдуунда-ла чүл дээрге ам база-ла оюн-тоглаа хевиринге болза ам ол чаңчылдарны канчалдыр ёзулалдаарын, ону канчаар болза ам сагыырының дугайында өөредилге кичээлдери боор аан. Ол кичээлдер база колдуунда-ла ам Шагааның уткуп алган хүнүнде азы болза Шагааның соонда болза ам эрттирер деп болза, бо мындыг угланыышкын тургустунуп турар. База ол ышкаш ам байырлал үезинде база бир кол черни база ээлеп турар яамы дээрге ам культура яамызы болур. Ол дээрге ам кижи чонувустуң база ам сагыш-сеткили болгаштың ниити черле культуравыстың талазын база ам харыылап турар яамыда болза чүл дээрге бо оюн-тоглаа таварыштыр болгаштың хөгжүм, бо черле хемчеглер таварыштыр болза чүл дээрге кол чүүл чаңчылдар болгаш ёзулалдарны, ону болза ам улус-чоннуң иштинче киир, аныяк өскенче болза нептередирин угланыышкынче болза ам угландырып турар ындыг-дыр бис ийин. Ынчап кээрге ам саң салыр черлерге хамаарыштыр, ийе, база тургустунган чылдың-на болза ам, чижээлээрге ам бистиң ам Кызыл хоорайга хамаарыштыр чугаалаар чүве болза, черле чаңчылчый берген ындыг саң салыр черлеривис бар. Ол дээрге-ле чүл дээрге Дөгээ, талазынче сан салыр, база бистиң национал парк иштинге сан салыр. База ол ышкаш эрткен чылдан эгелээш ам чаа улуг хүрээвистиң чанынга болза ам мурнуу чүкте ол талазынга болза сан салдынар. Ол ышкаш 9 дугаар ол километрде болза ам чүл дээр, Кадарчының тураскаалының чоогунга болза, аңаа болза сан салыр бис. База ол ышкаш ам бо хөй чонувус чурттап турар болза ам ол биче ол районнар дээр бис-ле, ол дээрге ам оң талакы, солагай талакы дачалар девискээринге болгаштың доо ол Вавилонский затон девискээринге дээш, аңаа база ам тускайлап база-ла ындыг саң салыр черлер, тускай черлер болза ам Кызыл хоорайның чагыргазының мурнундан база организастаттынар. Организастаттынар. Ынчап кээрге ам ол ниити ол саң салыр черлерге ажылды белеткээри болгаш ону башкарары база харыысалгалыг кижилер тургустунган болуп турар. Олег Кептик-оолович, улуу-биле четтирдим. Оон өске айтырыг, Любовь Кенденовна, силерге салыр айтырыым болза, Шагаа деп чүл? Ниитизи-биле. Шагаа. Шагаа деп чүл дээрге, эң-не баштай ооң утказы кандыгыл? Шагааны демдеглеп турар бо шупту янзы-бүрү оюн-тоглааның артында черле чүнү бистер көрүп, бодап, бистиң өгбелеривис чүнү шак ынчаар демдеглеп эгелээнил дээр болза, бурун шагда кижилер бодунуң амыдыралын бойдустуң амыдыралы-биле быжыг, тудуш холбаалыг деп көрүп турган болгаш, бойдустуң шупту болуушкуннары кижиниң амыдыралы-биле база сырый, тудуш харылзаалыг. Ында чүгле үе эвес, ол байырлалдарны эрттирер чер, чүктер, ол ай, хүн шупту тудуш холбаалыг болуп турар. Ынчангаш Шагаа деп чүл деп алыр болза, ол шагның эгези-дир. Ону бистер канчаар эрттирип турганын бир эвес Адриановтуң, тываларга ам, Тыва ам Россияның иштинге турбаан болгаштың, орус эртемденнер сөөлүнде бистиң амыдыралывысты демдеглеп бижип, эскериглерин шак ынчаар номга арттырып каан дээрге, эң-не баштайгы бижип каан Шагааны Адриановтуң «Сойотский Новый год — Шагаа» деп каан ажылы бар. Ол ажылды «Урянхай» дептерден тыпкаш номчуп болур силер. Ында алгаш көөр болзувусса, Шагааның эрттирип турган үези тода көскү. Ол хар бар үеде улустар даң бажында хардан индир кылгаш, аңаа саңын салып, ооң соонда хүн элээн көдүрлүп үнүп кээрге, үнгүжүге чедир хам чүвезин аңдаашталып, харга аңдааштанып, арыгланып, ооң соонда улуг-биче улустар шупту хардан, бедик харлыг дагдан чуңгулаар турган. Ол алгы-кеш кырынга, ол харлыг үе турган деп ону көрүп болур бис. Ооң соонда Адриановтуң ному черле онзагай, ону сонуургап көөр болзуңарза, ында тывалар оюннарны канчаар эрттирип турганыл, чүнү-чүнү ойнап турганыл, кандыг-кандыг бардамнажыр дээштиң, ол үеде улустарның байырлал деп чүвени канчаар эрттирип, хөглеп турганы дыка таптыг көстүп каан. Ам мээң чугаалааным болза, кижи амыдыралын бойдус-биле шак ынчаар холбап турган болза, чыл эргилдези, 60 чылдың эргилдези, кижиниң чуртталгазының эргилдези шупту тудуш. Ынчап бээр болза, Шагаа дээрге кижиниң төрүттүнүп кээри-биле дөмей. Шагааны, ол тываларның эрттирип чораан ана байырлалдарын ниитизи алгаш көөр болзувусса, Шагаа кол-ла чүве, ооң соонда Шагаа бо мынчаар арай адаанда турар, ооң соонда Оваа-Дагыр, ол дээрге бедик дагның бажы, ооң соонда катап бадып кээрге, От-Дагыр. Ол шупту чүвени бир эвес шак ынчаар долгандыр дургузунда көөр болзувусса, Шагаа дээрге от чоогу база төп-түр. Өгнүң, кижиниң чурттап турар чериниң төвү. Оваа-Дагыр дээрге ырай бергештиң база бедий бээр. А От-Дагыр дээрге катап өртемчей чыырлып кээр болгаштың, база-ла катап отка, өг иштинге, ол-ла төпке катап ынчаар чыглып кээр. Ону ам орус дыл-биле чугаалаар болза, өртемчей төрүттүнгештиң, чыырлып алган турган черинден делгереп чоруткаштың, ооң соонда От-Дагырга күске катап ынчаар чыырлып кээш, катап-ла ол-ла точказынче кире бээрге, ооң соонда бойдустуң өлүмү, кижиниң болза, кижиниң чок апарган үези, ол от дагаан соонда бойдус хар, отту кажан дагыыр дээрге, баштайгы хар чаапканда, ооң соонда өңнер-даа, чүү-даа, ыт-даш-даа шимээн чиде берген, өртемчей үлдүй берген, ол дээрге кижиниң чок апаргаш, бо 40-90 хүннүң дургузунда турары дээрге ол кыш бооп турар. Ооң соонда төрүттүнүп кээрге дээрге-ле ол Шагааны шак ынчаар эрттирип турар ол-дур. Ынчангаштың Шагааны чүгле хүн чаа-ла көстүп келгенде, ынчан шагаалап эгелей бээр. Ооң соонда ам шагның чаазы-дыр. Кижиниң амыдыралы дээрге ол кижиниң төрүттүнүп кээри-биле Шагаа дөмей болуп турар. Ооң соонда хүн чоорту чылып кээрге, чылып кээриниң бетинде ам хамнар хамнаары-биле ак кодан хамнаары дөмей-дир ийин. Ол дээрге дүңгүрүн каккышаан ак кодан ам бо февраль төнчүзүнден эгелеп хамнап эгелей бээр. Ол хар эриири безин чүдеп турар ийик. Ам чыдарың үр эвес-тир, эрий бээр сен деп. Ол дээрге дүне када база-ла. Ооң соонда хар эрий бээрге, чыл бажы келди, чылан бажы союлду. Чыл бажы кээрге, ол кижиниң болза хылбык тою-биле дөмей болур. Шагаадан чыл бажынга чедир, кижиниң төрүттүнгенден хылбыкка чедир бо кезек үе ол болуп турар. Чыл бажы дээрге ам ай биле хүн деңнежи берген, деңнежи бергенде, арай чырык, дүшке чоокшулап келген үеде ынчаар эрттирип турган, караңгыда, даң бажында эвес. Чылан бажы союлду, чылан кежи союлду, чылан кежин солуп каапкан ышкаш, бичии уругнуң база бойдус-биле шуут тудуштурган ол чаш хылбык дүктерин кезип кааптар ол-дур, чаа дүктер үнүп кээр, ол кижи апарган делегей база дирлип кээн, янзы-бүрү өңнер көстүп келген, янзы-бүрү даштар көстүп келген. Ынчан ам баштайгы дээр диңмирээрин база тывалар ёзулал кылдыр эрттирип турган. Ол дээрге чер адаанга турган улу чер алдындан өрү дээрже үне бергештиң, ол эртинезин көргүспүшаан алгыра берген болуп турар. Ол алгыра бээрге, улунуң шак ол эртинезинден шупту байлактар көстүп кээр. Чоорту оът-сиген үнүп кээр, сүт элбек апаар, хек келгеш эде бээр. Ол дээрге ам кижиниң аныяк назыны, ынчан база шагда тывалар ёзулал кылып турган, өгнүң херээжен ээзи өөн долгандыр сүдүн тудуп алгаштың, өгнү оттуруп турар ол-дур, долгандыр өгнүң дээвииринге мынча соктавышаан, хүн аайы-биле үш катап долганывышаан, чирилди, чарылды деп турар дээн. Чирилди, чарылды, көк үнзүн эки, сүт-саан көвей болзун деп шак ынчаар йөрээп турар. Ол дээрге ам якуттар база ол байырлалды эрттирип турарлар. Моолдарда база ол байырлал бар. Колдуунда белер төрүпкенде, якуттарда ол байырлал дыка чараш кылдыр эрттирип турарлар. База чалбарыглар, ёзулалдар кылып турарлар. Ооң соонда улуг байырлал дээрге оваа дагыыры, хем-суглар дагыыры дээрге ол шупту чүве чедишкен. Чедишкен сестен ыңай ай санаашкыны болза, ай долу апарган чер-дир, бо үелерде демдеглээр, кижиниң назыны болза ол кудазы. Ол дээрге шыпшык бажы-дыр. Шыпшык бажынга чедип келгеш, шупту чүве делгерей берген, шупту чүве чечектели берген, кончуг чаагай үеде шак-ла оваа дагыырын бистер дагып турар бис. Ооң соонда ол чүү-даа чүве чаңгыс черге турбас, өскерлип турар болганда, төрүттүнгенче өлүр, сайзырааштың, ооң соонда баштайгы хар чааптарга от дагып турганывыс ол-дур. Ынчан база отту хүндүс дагывас, отту хар чаапканда, баштайгы сылдыс көстүп келгенде, ынчан дагыыр, ынчан база өртемчей ынчаар чыырлып келгени ол-дур. Ам кижилерниң киржилгезин алгаш көөр болзувусса, Шагаада база колдуунда өг-бүле, а оваа дагыыр дээрге кожуун, суму, хөй улустар чыглып, хөй черге аажок байырлап турар. Эртенден эгелээш чогум кончуг байырлаар үези дээрге дүъш үезинде. Оваа дагыыры дээрге бистиң амгы үеде наадым апарган. Наадымда безин ол үш эр улустуң оюннарын ап көөр болзувусса, эң-не баштай ча адар. Адар дээрге ол даң адып келгени-биле дөмей. Аът дээрге хүн-биле холбаалыг. Аъттың чүгүрүү, чоорту хүн чүгүрүүнде кире бергендер, ол шак ынчаар чүгүрүк аъттар, аът чарыжы дараазында эрттирер. Ооң соонда кижилер хүрежип эгелээр. Тоожургу чугаалар дыка хөй черлерде кыш биле чай хүрежип турар. Кым тиилеп алыр оозу деп, ынчангаштың ол дээш-сараада безин шупту ынчаар көстүп кээр. Ынчангаш Шагаа дээрге бо кижиниң төрүттүнгени ышкаш, шаг, үе-шагның төрүттүнгени ол болуп турар. Шагаа дээрге ак. Бир эвес бистер ак биле кара өңнү көрүптер болзувусса, ак өңден шупту чүве ынчаар эгезинде караңгы, караңгыдан ак өң дүпкеш, чырык көстүп кээрге, хевирлер көстүп кээр. Хевирлерниң соонда үнер дээрге ол кызыл өң. 18 харлыг от дег кызыл чалыы азын деп турар. Ол дээрге кызыл өң. Бо даңның шупту бажында кызыл хүн и кызыл өң. Аныяк улустарның кызыл өң ол-дур. Кижиниң-даа куру кызыл турар, орту от база кызыл. Ортуку өң дээрге кызыл болур. Кара өң ооң соонда караңгы дүжүп кээн дээрге-ле ол уже өлүмче ынчаар чорушкан каан, сарыг өңнү таварыштыр ынчаар чоруп каан. Кара, ак, кызыл дээш шак ынчаар эргилде чоруп турар болуп турар. Кижиниң чуртталгазында база шак ындыг болуп турар. Ынчаш Шагаа дээрге шак аазы ак, чаа төрүттүнүп келген кижи-биле ындыг дөмей байырлал болур. Чыл бажы дээрге ол уругнуң бажын хылбыктап турары ышкаш, ынчан чылан база кежии чаа тыптып кээр, кижиниң болза ам хылбыын кезип кааптарга, ол өске дүгү көстүп кээр. Ам күс дээрге кижи чок апарганда, ол боттагыр дээрге шак бо мынчаар чок апарган 49 хонуу ол адаарга шак мындыг эргилде 60 чыл эргилдези деп турар бис але. Ону правлюн деп турар, 60 чыл. 60 чылда 12 чыл кирип турар-даа болза, олар беш янзы кылдыр кирип турарлар. Бо беш аңгы олуттар. Шупту чүве ынчаар өскерлип турар, шак шаа-биле турбас, чалдак көгү-биле турбас деп чүве. Ол чүвени канчаар өскерлип турар, өңнер аайы-биле, триумфтаннар аайы-биле 60 чыл эргилдези база мындыг, кижиниң чуртталгазының эргилдези база бо мындыг. Кайы-даа байырлалдың артында чүү бар деп бодап көөр болзувусса-ла, шупту чүвени ынчаар тайылбыры, артык тайылбыр херек чок болур. Мен бодаарымга, тодаргай болур. Любовь Кенденовна, улуу-биле четтирдим, тодарадып берген дээш. Игорь Михайлович, силерге болза айтырыым, эрги ёзу-чаңчылдардан дамчып келген чүүлдер бар. Чаа шагның аайы-биле кандыг ёзулалдар тыптып келген ирги бо амгы үеде? Эки, ылап-ла ам үе-үе аайы-биле чамдык ужур-чаңчылдар болза үениң аайының, үениң чоруу-биле болза чиде-даа бээр. Чамдык бо ужурлар болза ам катап серге оттуп-даа кээр үелер турар. Ынчап кээрге бо бүгү болза ам черле ындыг ниитилелдиң болза кайы, кандыг көрүштүг болза мындыг күрүнениң чагыргазының адаанга турганының аайы-биле база үе-үе аайы-биле ынчаар өскерлип чоруп орар боор аан. Ынчалза-даа тывалар болза амгы үеде ап көөр чүве болза ам, бистер ам чүгле бо Россияның девискээринде эвес, бистерниң болза ам черле ук дөзүвүстен болза чурттап турган девискээривис, ол культуравыстың аайы-биле көөр чүве болза, девискээривис база улуг турган болуп турар. Ынчап кээрге ам ынчааштың бо ол улуг девискээрлерниң иштинде болза ам Моолдуң иштинде база чурттап чоруур, Моол күрүнениң иштинде тываларывыс база бар. Оон соонда болза амгы үеде болза ам Кыдаттың дуу ол барыын талазында чурттап чоруур тываларывыс база бар болуп турар. Ынчап кээрге болза ам бистиң эртемденнеривис база болгаш ооң мурнунда черле маңаа кээп чораан ындыг эртемденнер, бо ындыг этнографтар азы болза чорумалдарның болза, аян-чорукчуларның болза ынчаан дыка эвээш эвес чүүлдерни база мында арттырып кааны-биле ынчаан көрүп турарга, ол-ла харын ам бо дем ол бо Шагааның болза ам дүжер хүннүң мурнунда хүн болза ам бүдүү хүнүнде ындыг кончуг мындыг белеткел хүнү ол, ёзулуг-ла шуут улуг белеткел хүнү ол болуп турар. Ынчап кээрге аңаа болза ам эртен Шагаа дүжерге болза ам улуг өөнүң болза төрүнге салыр аъш-чемин болза белеткеп, аңаа болза ам черле дуу ол өгбелеринге болза чем ажының дээжизин салып, оон эртен даң адарга болза ам саңга каар хамык чеминиң дээжизин база белеткеп, аңгы тускай болза мындыг белеткел ажылын чорудар болуп турар. Ооң иштинде болза кирип турар бичии болза ам ол хүн чавызап эгелээр хүннүң болза ийи дугаар чарыында болза ам ол өг-бүле болза ам улуг кижиниң азы болза бир ындыг хүндүлүг кижиниң болза аалынга, өөнге болза ам ынчаан аштанып-чемненир мындыг тускай мындыг үе турган болуп турар. Ынчале ындыг чалап аар аан улуг кижизи. Чалап аарга, аңаа болза ам ол төрел-дөргүл болза аштанып-чемненип, черле бо чылдың болза ам адак хүнү, бо бүдүү хүнү деп кээрге болза ам аңаа ол шайлаашкынның соонда болза ам дыка солун ёзулал бар, муңгаш чарар деп. Ол муңгаш чарар ёзулалды болза ам чүге кылыр дээрге, Ол болза үениң база мынчаан сөөлүнде кээп муңгашталып келгени, оон соонда эртенги хүнде болза чаа хүн үнүп кээри, чаа ай үнүп кээрин демдеглеп, ол дээрге муңгашты чарарда болза ам ол үениң домнаашкыны кылдыр санаттынар аан. Ынчап кээрге болза ам тыва чон болза эмнээр, домнаар деп чүүлдерге болза кончуг мындыг терең мындыг билиглери болза кончуг мындыг чаарт, билиглери болза кончуг мындыг шын турган болуп турар аан, бистиң өгбелеривистиң болза. Ынчап кээрге болза ол домнаашкын ёзулалы дээрге-ле ол бода малдың азы шээр малдың дөңмээниң сөөгүн болза ол аңаа келген, ол өгге чыглып келген аалчылар азы өгнүң ээлери чаан ону болза хемдип, чигеш, аштанган, чемденген соонда болза ам кончуг таптыг хүн ажа бээрге, бо көк кежээ үезинде болза ам ол муңгаш чарылды, чыл бажы үндү дээштиң ол сөөктү болза чара шааттар болуп турар. Ынчап кээрге болза ол муңгашты, ол муңгаш иштинде ол чилигни чара шааттар, ол муңгаш чарлы бээрге, ол чилигни болза ам аңаа келген аалчылар, ажы-төл азы улуг улустар болза ам ону үлежип чиир. Ындыг тускай болза азы ындыг ыдыктыг ёзулал болуп турар. Ынчангаштың болза ам ону болза ам бистер 2016 чылдың, 16 чылдан болза 17 чылче болза ам ону катап сергедип, ону болза ам тыва чонче болза ам чаан тарадып чорудуп эгелээн бис. Оон соонда ам база бир мындыг тускай, база-ла бо мындыг домнаашкын дээр бе, ону болза база бо сөөкке хамаарыштыр, шээр малдың сөөкке хамаарыштыр болза мындыг тускай чүүлдү болза көрүп, эскерип билип алдывыс. Ол дээрге-ле болза ам эртен бо Шагааның болза ам бир дугаар хүнү дүжерге, Шагаа хүнүнде болза ам өг-бүле чемненип, аштанып турар үеде черле ханам мына бо улуг улустуң болза ам, бо кижиниң болза ам бо мындыг бөжүн, эъдин болза өске улуска бербес дээр. Улуг улустар ынча деп чораан, өг-бүле иштинде чиир аан, бөжүн, эъдин. Ынчап кээрге болза өг-бүле болза ам ол бөжүнүң эъдин болза ам бо чаа ажы-төл, өг-бүле болза ам ол аргалыг болза ол чаа чыл, чаа бо чаа хүн, Шагаа болза үнүп кээрге болза ону бөжүнүң эъдин болза үлежип, ажы-төлүнге үлештиргеш болза, ону болза ооң чилиин болза кагар турган болуп турар. Ынчап кээрге болза ам бөжүн дээрге шупту билир бис але. Бо кыры кырында болза ам бо хойнуң моду бо мындыг бөжүн эъдин болза ам чаан. Азы болза шуут бир тускайлап чугаалаар чүве болза, черле чүү-даа чүве ак-каралыг боор, черле мындыг амыдыралда чүү-даа турар аан. Эжишкилер, кончуг чоок эжишкилер болза ам аразында болза бир-ле чүүл дээштиң база аразында бичии чөрүлдээлиг-даа чоруктар турар боор, амыдыралга чүү-даа турар, ынчап кээрге болза бо кончуг таптыг үези бо болуп турар, Шагааның бирги хүнүнде дүжерге болза мындыг бөжүн чарар болуп турар дээн чектиг уткалыг мындыг ёзулал болуп турар. Ынчап кээрге болза ам черле ол бөжүнүң эъдин болза ол эжин чалап, боттары болза ону үлежип чип, аразында хөөрежип, чугаалажып болза бо бөш эъдин чигеш, ооң болза чилиин каккаш, ону болза бөжүн чаргаш, ынчан болза ам ол чилиин үлежип чигеш болза, бо чаа чылдың болза бир дугаар хүнүнден чаан эдержип чурттап чоруй баар. Шак-ла бо мындыг чараш ёзулалдар болган. Бо болза ам мал сөөгүнге хамаарыштыр. Оон-даа болза ам шээр малдың ам сөөктери болза аңгы-аңгы, ам шупту тыва чон болза билир боор. Мындыг-ла колдуу-ла болза мындыг эң-не бо бодап билги дег ханы терең уткалыг болза ёзулалдар бо болуп турар. Кажар ышкаш база улуу-биле четтирдим. Ам мындыг айтырыг база бар аан. Моол чуртунда тывалар Шагаа байырлалын канчаар эрттирип турар ирги? Силерден айтып каап тур. Амыргын-на, бүгү тыва чонувус. Ынчап кээрге, кожа хелбээ Моол чуртунда болза, этниктиг тыва бөлүк, сеңгел тывалары, копту тывалары, көвсүгүл тывалары дээш чурттап турар мындыг бөлүктер бар. Ол тывалар болза Шагаа байырлалын база-ла шак-ла бо Төп Азияның көшкүн чоннары дег хөлчок ыдыктап, улуг ыдык байырлал кылдыр хүлээп ап, Шагааны болза эң кол-ла чүве бүдүн бир чылдың эргилдези төнген, чаа чылды уткуп тур бис. База кижи бүрүзүнге база бир чаа назынны немеп турар. Ынчап кээрге ол чаа назынында улаштыр ол үнүп келген чыл биске шупту эки чүүлдү берзин деп, ынчап боштап байырлаар. Черле Төп Азияның көшкүн чоннарының чаа чыл уткуур улуг байырлалы дийин. А Сеңгел тывалары Шагаага күстүң айындан эгелеп-ле белеткенип эгелээр. Мал-маган семирип, ол ак чеми чаагай үнүп келген үеде ол ааржы, чөппек, курут, хамык чүүлүн болза Шагаада хереглээр-биле база аңгы чыып белеткээр. Оон чиш үезинде болза кончуг семис иртти дөгергеш, ооң эъдин үүжелеп белеткеп аар. Ам кыжын Шагаа үезинде эвес, баш бурунгаар-ла белеткеп эгелээр. Ооң соонда ол чаа чылды канчаар чараш, эки, хей-аъттыг уткуп аар мен, ол бүдүн чыл мээ шагда мээң өг-бүлемде, мээң аймак-чонумда шак ындыг болур деп, ындыг үзел-бодал-биле чаа идик-хептер даараар. Ооң соонда ол Шагаа чоокшулап келген үеде кодан келбээ, ол коданның иштинде хамык чүвени аштап, арыглап белеткээр. Оон бүдүүнүң хүнүнде болза хамык аъш-чемни белеткээр. Бүдүү хүн ооң соонда бажыңның иштин арыглап, аян-шинчи киирип, ооң соонда хамык-ла белеткел ажылы бүдүү хүнүнде эгелээр. Бүдүү хүн дээрге-ле бүдүн чылдың иштинде ол бүдүү хүн деп чүге адап турар дээрге, кандыг-даа чүүл ындыг аан, ана амыдыралга-даа көөрүвүске, чижээлээрге ам шоодайга хамык чүвелеривис суп-суп, барбага-даа суп-суп баглап каар бис. Ол дуглаглыг боор. Ам чаа эртен ол чүвени ажыдар дээн хевирлиг. Ол бүдүү дээрге бүдүн чылдың хамык бүдүүзү мынчаар чыглып келген болуп турар. Ол бүдүү хүнүнде болза хоорайга-даа билдинмес боор, көдээ аалдарга болза шуут аъттың кулаа безин көзүлбес, шак ындыг караңгы хүн боор. Чыл дургузунда чаңгыс ындыг хүн боор, бүдүү хүн деп турар. Ол хүн болза белеткеливис, белеткелин кылыр, ооң соонда кежээзинде, бүдүү кежээзинде өгнүң шупту өг-бүле бүрүзүнүң эр кижизи хар, борбактап каан хар, ооң соонда кызыл-хараган, ооң соонда кызыл-харагандан аңгыда үш чүүлдү бо барыын казакчазынга салып аар өгнүң. Ол анаа Сеңгел тываларның ёзулалы дийин. Ол барыын казакчадан аза-бук, хамык хай-четкерлер бакылаар. Солагай казак, бо чөөн талакы казакчадан эки буянныг чүүл бакылаар. Оң талазынга ындыг чүүл салып аарга, ол бүдүн чылда чыглып келген аай-дедир халып турар ол аза-буктар ол аалче кирбезин, дошкай келгеш, доңа берзин, хараганга кээп, шаштырыпкаш, коргай берзин. Ооң соонда аъттың кургаг мыяан салып каар. Олче өрттени бээрге, ол оттан коргар болуп турар дээн чижектиг. Ооң соонда ооң кежээзинде чула кыскар. Чула кыскаш, кежээ ол өг-бүлениң кежигүн бүрүзү бөргүн кедип алгаш, мурнунга ак ширтек чадып алгаш, чулага теглээр болуп турар. Бүдүн чыл иштинде бисти мындыг аарыг-аржык чок, мындыг эки эрттирип бердиңер дээш, бо чулазынга теглээр ёзулал кылыр. Оон бо Игорь Михайловичтиң чугаалап турары дег, ооң кежээзинде ол эң улуг назылыг кижиниң өг-бүле ол өөнге шупту дүргүл-төрели чыглып алгаш, бүдүү чарар дээр биске, муңгаш чарар ёзулалды кылыр. Ол муңгаш чарар ёзулал ийи аңгы чоруп турар. Шуут инектиң чили, югаарында инектиң хендирбезин. Ол бо муңгаш чүнү чаргаш, чыл бажы чарылды дээш, бо эртенги хүннү оштап, бо хүн болган ол хамык ол бүгү чүүлдү ол байырлап демдеглээр. Ол-ла хүн база бүдүү чемнер чиир. Муңгаш тудупкан бууза, хуужуур дээн хевирлиг чүүлдер чигеш, оон соонда ол инектиң чилии дээрге-ле ол база сарыг шажын таварыштыр келген ёзулал болуп турар. Ол Хамаа деп турар ындыг бурган шагда бо Шагаа хүннүң эртенинде шупту аал-коданны эргиир, карак чивеш аразында өртемчейни үш катап долганыптар ындыг күштүг бурган болуп турар. Ол Элчиген, биле аъттың хайнак ындыг аттыг. Ол бүгү өртемчейде чонну эргиир дээрге ол аза-буктар шаптыктап туруп берген. Ооң соонда келгеш, ол аза-буктарның, ол аъттарының чилиин ол Кама бурганның аъды сыя тепкен болуп турар. Ол чаңчылдан шак бо мындыг чилиг согар, муңгаш чарар ындыг ёзулал чаа тыптып кээн болуп турар. Оон улаштыр эртен каатазындан Шагааны уткуур, Балың деп турар бедик дагга саңын салыр, дыш, аъш-чемин салыр, аңаа чүгле эр кижи үнер. Аңаа баргаш, оран-таңдызынга чалбарып, чылды хүр-менди эрттивис, мал-маганывыс хүр-менди болду. Ам үнүп келген буура чылывыста мынчаар үдеп турувус, бодаан чылывыста бо хамык ал-бодумну, ажы-төлүмнү, аймак-чонумну, кырган-буурул бо өгбелеримни карактап, камгалап көр, аарыг-аржыктан ыңай болгаш чер-чуртунга, 13 алдайынга саңын салып, ол чалбарар мындыг ёзулал кылыр. Ооң соонда эң кол чүүл дээрге бисте эң ыдыктыг чүүл чолукшууру. Эң кол ол улуг өгбелеринге Шагааның эртен чолгу 3 хонук иштинде ол чоок, бодунуң эң чоок-ла улуг улузунга барып чолукшуур. Чолукшулга дээрге бо Шагаа байырлалының эң ыдыктыг шак мындыг чүүл болуп турар. Улуу-биле четтирдим. Оон мындыг айтырыг база бар. Бо сөөлгү чылдарда Шагаа хүнүн санап үндүреринге хамаарыштыр маргыштар база үнүп турар апарган. Чогум черле канчалдыр Шагаа эрттирер хүннү санап үндүрүп кээр боор, ол айтырыгга меңээ харыылап бээр силер бе, Любовь Геннадьевна? Ол дээрге ам санаашкын, календарьдан хамааржыр. Бистерниң тывалар болза Тибет болгаш Моол шак-ла ындыг календарь-биле санап үндүрүп турар. Чогум санаашкын шагда-ла Тибетке эң-не баштай тыптып келген дээрге 1027 чылда Тибетке сарыг шажын нептерей, буддизм нептерей берген үезинде шак-ла ындыг календарьны тургускан. Тургузарда эң-не бистиң ам чыл санаашкынында баштай күске чылы болза, ол алдан чыл эргилдезиниң, ам болза 17 дугаар арал чүвем чоруп турар алдан чылы. Ынчан бир дугаар дээрге от олуттуг тоолай чылындан шак ынчаар Тибетке эгелей берген. Ол чыл санаашкыны-биле бистер ол календарь-биле чоруп турар бис. Ооң мурнунда чогум Тибетке кээриниң бетинде түрктерге база шак-ла ол чыл санаашкыны, календарь турган. Ол календарь аайы-биле ынчан 12 чыл база ында Коданы безин түрк деп ынчаар адап кааны бар боор чорду. А кыдаттар дээрге база ол ам хөй муң чылдар иштинде туруп келген цивилизация, бүдүн цивилизация болуп турар болгаш, оларга база ол чыл санаашкыны бо түрктер-биле дөмей үеде тыптып келген турган, ынчалза-даа олар ол календарь-биле ол хевээр чоруп орарлар, а бистер бо Тибет календарь-биле. Чыл санаашкыннары чоннарда аңгы турар деп чүвезин безин бистер Григориан биле Юлиан календарьдан көрүп турар бис. Ында шупту чүүлдер дүүшпейн турар, база аңгы-аңгы чүүлдер тыптып келир. Карышкак чүүлдерниң тыптып кээр дээрге бо артык айның, артык ай деп тыптып келир. Орус дылда болза, бо орус санаашкында високосный год деп февраль 29-туг апаарга, олар чыглып-чыглып келгештиң, бир ай кылдыр үнүп кээр. А мында чылга шак ынчаар артык ай деп чыглып келгештиң, бир ай ынчаар каржып көстүп кээр ужуру ол болуп турар. Санаашкын дээрге по точка отсчёта кайыын эгелеп алган бис и канчаар чоруп олурар бис, оозундан хамааржыр. Чаа, улуу-биле четтирдим. Мен немеп каайн бе, а? Ийе. Ам чаа Игорь Михайлович-биле Байыр Сайканның чугаалап турган чүвезин шеңгелдиг дыңнап олургаштың, муңгаш чарарының дугайында. Ийе. Байыр Сайканның демдеглээни инек. Инектиң чилиин бузар дээрге. Инек дээрге бистер ана ниитизи-биле тыва культураже көрүп бээривиске, инек соок тыныштыг амытан. Үгер көстүп кээрге дээштиң, безин инек биле аъттың маргыжып турары, үгер сылдыс дээр чүве үне бергени, сооктар канчаар дүжүп келгени, сооктуң. Мында өске талазындан ынчаар көрүптер болзувусса, соок инек-биле холбаалыг. Ынчангаштың инектиң ол чивиин ыялап, муңгашты бузуп турар. А муңгаш дээрге ол өртемчей. Ынчаар чыгып кээш, муңгашталы берген. Ай көзүлбес деп. Ай чаазы дээрге чүгле 3-те чии ай көстүп кээр чоп. Ооң мурнунда бо 3 хонук караңгы турар. Шупту бүдүн өртемчей үе шупту чоп муңгаш апарган. Ынчангаштың ында ол ёзулалдарда көөр болзувусса, ол муңгашты, ам муңгаш деп турар, бүдүү деп сөс дээрге болза, моол сөс-түр, бүдүү. Ону тыва дылче дорт очулаарза, муңгаш, бүдүүнү бузар. Ында шупту чүүлдерни көөр болзуңарза, ол ыыт-дааш чок, караңгы апарган, ол чүүлдерни шуптузун бузуп турар. Бууза, дуглуг, буузаны база чарар, чилиг сөөктү база бузар. То есть ону колдуунда муңгашты бузар деп турар. Чуурганы бузуптарга, ол бичии дагаа улуг көстүп кээр ышкаш, өртемчейниң ол шак-ла мындыг точка бузуптарга, ол көстүп кээр ышкаш, үүжени база бузар бис. Ында бузар чүүлдер дыка хөй-дүр. Улус өг-бүле болуп турда, ында шайны бузар. Бо муңгашты бузуптарга, ында бузуп турар чүүлдер харын хөй деп ону чугаалап болур. Чүге дээрге безин черепаха дээр, ясты мелегей, алга мелегей деп шак-ла ындыг чүвени чыып кээп, Шагаада тургускаш, ооң соонда база үреп кааптар ышкаш. Ламалар мандаланы тургускаш, башта дыка чараш кылдыр кылып, өртемчей бо тургустунуп келди. Ынчалза-даа ооң соонда ону база үреп кааптар. Шупту чүве ынчаар үрээн соонда катап тыптып кээр. Ол бо диалектиканы катап көстүп турар, көргүзүп турар. Муңгашты бузуптар, бузуптарга ол шупту чырык көстүп кээр, үннер, дааштар, шимчээшкиннер, ынчангаш улустар аажок аңдарлып, аңдааштанып, чуңгулап турар. Ол оожум турган чүве, шимчээшкин кире берген, чырык кирип келген, дааш-шимээн, ынчангаш улустар аажок каттыржыр, хөглээр. Муңгашты бузуп турар. Ийе, бо айтырыгга хамаарыштыр маңаа ынчалдыр, ийе, база бир сөөлгү чылдарда болза ам Шагаа үезинде кончуг таптыг, Шагаа үезинде-ле Шагаа ажык болза эрте бергенде, чонувустуң аразында ындыг бо айтырыгны салып турар сонуургалдыг кижилеривис бар болуп турар. Ынчап кээрге ам чамдык чылдарда анаа ынчаар көрүп турарывыска, чижээлээрге ам Кыдат күрүнеде Шагааның эрттирип турар хүнү-биле бистиң Тывада эрттирип турар хүнүвүс чамдыкта амгы үе чадада айтырар чүүлүвүс бар. Чамдык бо хүнде болза чүл дээрге, чоннуң аразында болза ам бис шала-ла эрте шагаалап тур бис. Тос-тостуң соогунда Шагаа эрттирип тур бис. Чогум Шагаа болза мынаар чылыг дүжүп келгенде болза шагаалаар ужурлуг дээн ышкаш, элээн хөй ындыг бо талазы-биле мындыг айтырыглар бар болуп турар. Ону болза бистер ам бо чылын чүл дээрге ам Шагааның белеткел үезинде база ам кол чүүл, шынап-ла мооң ам алыс шыны кайдал деп чүвени база тывар дээштиң, ам бо «Тыва үндезин культураның» база ам төвүнүң база ам удуртукчузу Игорь Михайлович болгаш Тываның Камбы башкызынга ужуражып, бо айтырыгны база чугаалажып көрдүвүс. Ниити черле ай чурагайы болгаштың өртемчейниң бо сылдыстар санаашкыны-биле мону канчалдыр санап үндүрүп турарыл, кол-ла чүүлү дээрге болза чүл дээрге ам бистиң ам сарыг шажынның талазы-биле чүл дээрге ам мында ам тайылбырлап турар алырга, ол анаа ынчаар эртем ёзугаар болза ам астрологтар дийин але, санап турар алырга болза чүл дээрге ам кыштың адак айының болза чүл дээрге ам адак айында үгер-биле ай эрги санның 11-ниң хүнүнде хончулажыр деп турар ийин. Анаа бо черле ниити черле бо улуг хоочун ындыг чурагайжы өгбелер шаандан тура черле аал-кодан бүрүзүнге ындыг ай сылдыстар-биле мындыг санаашкын кылыр улуг кижилер, аал бүрүзүнге улуг хоочун кижилер черле ол чурагайны кончуг билир турган. Ынчап кээрге ам бис база бо чылын черле ол чурагайжы хоочуннарывыс-биле ужуражып, база ол ышкаш Тываның Камбы башкызы-биле бо чүүлдү база ынчалдыр чугаалажып, мону база ам сүмележип көрдүвүс. Ынчап кээрге ам кажан кыштың адаккы айы деп чүвени канчап билип алырыл дээрге, кыштың адаккы айы бир эвес ай биле үгер сылдыс эрги санның 11-ниң хүнүнде хончуп эрткен айны болза кыштың адаккы айы деп санаар болуп турар. Ол айның соонда үнүп кээр ай бирээ чаа дээрге Шагаа кылдыр санаар деп ынчаар санап турар. Ынчаар санап турар. Ынчап кээрге ам мону болза бистер ам черле боттарывыс чиңгине анаа чүгле чугаа кырында эвес, ону өөренип көрүп көөр-дүр дээштиң ам бистер ам бо чоокшуладыр мындыг херекселдер, тураннар тудуп алгаштың, бо Игорь Михайлович, Тываның Камбы башкызы суглар бо кадарчының чанынче үнгештиң, ону база чүл дээрге албан-биле сылдыс үнүп кээрин ону база көрүп көрген бис. көрүп көрген бис. Ынчангаш ам ол чүүлдү болза шынап-ла ам бо чылдың хүнү-биле, ай санаашкыны-биле алыр чүве болза, бистиң ам бо февраль айның 10 хүнү болза ам шынап-ла частың башкы хүнү кылдыр ынчаар санаттынып турар деп чүвени болза аңаа болза көрдүвүс. Бир эвес мында чамдык чылдарда бо Кенденовна база чугаалады, эртем талазы-биле база бо чурагай санаашкыны-биле бистиң ам бо Григориан календарь-биле чамдык айларывыста 31-лиг хүннүг болгаштың, ам бистерде бо ай санаашкынында колдуу чүгле 30-ге чедер болгаштың, санап кээрге болза бир ай артыкталы бээр болуп турар. Ынчангаш ол артыкталы бээр айда карышкактар тургустунуп кээр болуп турар чамдык бо чоннарның аразында. А өске талазында кандыгыл дээрге, ам мында бир эвес анаа ынчаар бо чылын чамдык ол айтырыгны салып турар кижилеривис бар чүве болза, ийи айның 10 хүнүнде эвес, ам бир ай болгаш дээр болза, ол дээрге ам 3 айның 11-ниң хүнүнде дүжер апаар аан. 3 айның 11-ниң хүнүнде хар ам база колдуу шупту ынчаар эрий берген турар аан. А бо талазы-биле чылыг дүжүп кээрге деп турар байдалга хамаарыштыр бистер ам бедер-ле болгай бис ам, ниити ам черле шажын чүдүлгевисти, чүдүлгевиске хамаарыштыр алырга ам, бүзүрелге хамаарыштыр алыр чүве болза, тыва чоннуң ам анаа ынчаар төөгү шагдан тура болза чүл дээрге ам, оран-делегейивистиң чер-суг ээлеринге дээштиң бо ынчалдыр чүдүп чораан хам чүдүлгевис база бистерде чогум, ону ам бо хүнге дээр ону база ам сагып, ону база ёзулалдап чоруур бис. Ынчалгаштың бо ам Тыва төптүң база удуртукчузу-биле Тываның база ам хамнар ниитилелиниң дээди хамынга база чедип ужураштывыс. Чедип ужураштывыс, ам ол талазы-биле көрүүшкүннер кандыгыл деп чүүлдү база ам чугаалажып көрген бис. Ынчап кээрге мында ам чугаалап турар чүүлүнде кандыгыл дээрге ам, ийе, ай чурагайы-биле санаар чүве болза, ийи айның 10 хүнү ай чурагайы-биле дүжүп кээр хүн ол деп чүвени болза чугаалап турар. База ол ышкаш ам дээди ол хамнар, бо хүнде болза ам хамнар ниитилелиниң болза ам дээди хамы кылдыр ам ажылдап турар ам Түлүш-Очу акывыстың тайылбырлап турары-биле хүн, дем бо эртемден башкывыс база чугаалап орду. Хүннүң болза деңнежи бээр үезинде база уткуп турган деп чүвени чугаалап турар. Ийе-ле, хүннүң деңнежи бээр часкы үези деп турар. Ол дээрге бир эвес хүннүң деңнежи бээр үезин алыр боор чүве болза, төөгүде, доо ыраккы төөгүде ындыг чүүлдер база турган деп чүвени чогум чугаалап орар. Ам бо бистиң ол дээди хамывыстың база чугаалап турары алырга, а кажан ам ол талазы-биле кылыр дээр болза ам, ол кайы үе боор чүвел дээрге, хүн биле дүннүң база дурту деңнежи бээр үе дээрге-ле ам 3 айның 20, 21-ниң хүнү боор аан. 3 айның 20, 21-ниң хүнүнде анаа ынчаар алыр чүве болза, база ам чамдык бо иштики черлерге болза ам хар ам база турбайн баар дээн хевирлиг мындыг чүүлдер база бар болуп турар. Ам аңаа хамаарыштыр ам чаа бо эртем талазы-биле тайылбырлап турар-ла алырга, ону болза ам анаа ынчаар алыр чүве болза, чыл бажы кылдыр санап турар болуп турар. Ийе, ону ам чыл бажы кылдыр санап турар. Мындыг, ынчангаш ам маңаа хамаарыштыр ам черле чогум бис ам Тываның бо шинчилелдер, төөгү шинчилелдер институдунуң эртемденнеринде болгаш бо Тыва төпте болза чүл дээрге, чазактың мурнундан болза ам даалгаларын болза берип турар бис, маңаа хамаарыштыр чоннуң иштинде болза ам шала билдинмейн турар айтырыглар бар чүве болза, кожууннарже үнгештиң, өөредилге черлеринче үнгештиң, а бир эвес тодаргай ол айтырыгны болза ам көдүрүп турар кижилер бар чүве болза, сонуургалдыг чонувус бар чүве болза, ол улустарны чалап алгаштың, ол улустар-биле база ажык чугааны кылгаш, маңаа хамаарыштыр тайылбыр ажылын чедип-ле чоргузар кылдыр болза, бис ам даалганы база салып турар бис. Олег Кеттикович, улуу. Немеп болур бе? Март айда демдеглеп турарының дугайында дыка солун чүүл бар дийин. Санкт-Петербургта эртемден Марсадолов дээр археолог, Пулковская обсерваторияның эртемденнери-биле бистиң Улуг-Хорум дээр ол саглыда ындыг төөгүнүң археологический артыышкыны бар ийик. Ону ам тоолдар-даа кире берген, Арзайты-даа бар. Ооң чанында мырыңай. Ажылын мен дыка улуг сонуургал-биле номчаан мен, ол кижиниң ооң соонда Алтайга хамаарыштыр база чүүлдеринде хүннү база ынчалып көрүп чораан. Ол Улуг-Хорум дээрге шак-ла кырындан самолёттан көөр болза, чер кырында хүн, даштардан кылып каан хүн ышкаш, шак-ла мындыг хорумдан кылып каан төгерик, ооң соонда херелдери. И ооң шак-ла ортузунга туруп алгаштың, март 22-де көөр болза, барык-ла Арзайтының шиш бажында, шыпшык бажындан хүн март 22-де үнүп кээр дийин. Ынчан аңаа ынчаар уткуп турган хевирлиг. Кыс, ооң ажылы бар. Марсадоловтуң улуг хорум-биле, ооң соонда бо март 22-де хүн-биле дүннүң деңнежи берген хүнүнде канчаар уткуп турган деп. Бир хүн моон үнер, моон үнер, моон үнер, ынчаар чоруур болчук, үениң аңгы чүвелеринде март 22-де как раз ол улуг хорумнуң дал ортузунга туруп ааштың, көөр болза, хүн Арзайтынның бажындан үнүп кээр. Дыка солун ол ажыл. Любовь Кенженовна, улуу четтирдим база. Ынчангаш дээш, оон база аңгыда мындыг маргыштар база үнүп турар социал четкилерде. Бүдүү ай деп билиишкин чок, бүдүү хүн бар деп чугаалар база бо үнгүлээр апарган. Бо талазы-биле кандыг бодалдыг силер? Ийе. Ийе, бо бүдүү ай деп чүүл болза, ам бо үеде болза, харын ам база бир чидиг мындыг сөдүлдээлиг мындыг саналдарның бирээзи болуп турар. Ону болза ам 3-4 чыл бурунгаар болза ам 18-19 чылда чоор бе? База черле ниити чонга белеткел айы үнген-дир, ол айны болза бистер ам канчаар демдеглеп, ону болза ам Шагааже үнер айда болза ам бир ай иштинде чүнү канчаар ужурлуг турган бис, ында ёзулал азы ол айны канчаар көөр турган чүвел дээштиң. Ниити мындыг айтырыг база көдүрлүп кээн турган. Ынчап кээрге ол үеде болза ам бистер база-ла бо бистиң хүндүлүг эртемденнеривистиң база кылган ажылдарын база сонуургап, черле ынчаар чылдың болза бо ындыг адак айын канчаар демдеглеп турган азы чүү дээр, кандыг байдалдарга турган дээш база көрүп кээривиске болза, ында болза ам бистиң мында эртемденнеривистиң база мында ындыг кылган, бижип каан ажылындан болза оон тура үндезилеп болза, ой, бо ам чыл төнчүзү база харын ам чылдың төнчүзү ам бүдүү хүн, эртен Шагаа дүжер, ынчалза-даа бо болза ам ол бистиң билгенивис болза харын ам ол бүдүү хүннүг ай деп болур аан, ана ам үнген деп аан. Ийе, ана бүдүү хүнүнүң айы үнген деп болур аан. Чаа, шын чугаалаар чүве болза, бүдүү хүнүнүң айы үнүп келген, сөөлгү белеткенир адак айы, сөөлгү айы деп чылдың болза, чаан чугаалап болур. Оон соонда бир утказын болза, ол ында бижип каан ажылдан чаан бир утказын болза, билгенивис болза база ниити бүдүн чылдың болза ам чүнүң-даа болза ам бүдүүзү деп чугаалап турар бис, орустап болза канун дээр ындыг аа. Ынчап кээрге болза чүү-даа чүвениң болза мындыг ажыттынар эжиктиң болза мурнунда болза караңгы мындыг хаалчак чаа-ла муңгаш-даа, муңгаш чарылды дээн ышкаш бо мындыг чүүлдерден эгелээр болган чүве-дир болза ам ол база чылдың база ай сан, бо ай чурагайы-биле алыр болза, ол болза ол чылдың болза мындыг бүдүү айы кылдыр ынчаар демдеглээн деп бодаар-дыр мен ол эртемденнеривис. Ынчап кээрге болза база-ла күштерниң дөмей-ле өрү азы болза алдында мындыг улуг эки багай күштерниң болза мында ынчаар чыглып, ол ай дургузунда болза ам келир айже ынчаар шимчеп келирде болза улуг мындыг ам күштер бар-ла ыйнаан але. Чүге дээрге октаргайдан-даа болза мындыг улуг күштер ынчаар бистерни ынчаар хаарартып турар чүве болганда, бис база аңаа дүүштүр болза ам ынчаар ол эртемденнеривис болза ам ону бүдүү айы кылдыр ынчаар демдеглеп каан болуп турар. Ынчалза-даа болза харын ам ону бистер база ам ындыг эптиг-чөптүг боор кылдыр аан. Черле ында-мында бо кижи, бо кижи деп ынчап мындыг байдалдар тургустунмазы-биле база-ла харын белеткел айы кылдыр, бүдүү хүнүнүң айы кылдыр ынчаар база чарлап, база болгаштың черле ниити черле харын ам бо ындыг үнер чылга черле хөөнненир, белеткенир черле сагыш-сеткилден үзел-бодалды черле ниити ынчаар Шагаа чүве угландырар ай деп бодап билип чоруур бис. Шупту чүвениң болза ам ниити сайгарып, эрткен үени болза шуптузун ынчаар дистиндир бодап көрүп аан. Ында болза ам бичии болбаан чүве, бүтпээн чүвелер чүве болза, ону келир чылче бүдүрүп аарын бодап, күзел-соруун болза улаштыр күштелдирер. Мындыг ниити белеткел мындыг ай болуп турар. Ынчангаштың ону болза ам чаан амгы үеде болза бүдүү айы кылдыр чарлап турар ол болуп турар. Немеп болур бе? Шагда болза ону тускай адавайн турган, кыштың адак айы. Кыштың адак айында ол демдеглеп эгелей бээр турган, кеттип каан 30 хонукту. Кыштың адак айында. Ынчангаштың адак айның сөөлгү хүнү-даа эвес, орай кежээ муңгаш шуут ону дуглалы бээр. Дуглалы берген, ынчангаштың ол бүдүү орай, бүдүүнүң кежээзи. Айга хамаарышпас турган, кыштың адак айы, бүдүүнүң кежээзи. Шак-ла бо мындыг каттыжыышкыннар турган шагда болза. А бүдүү ай деп чүве чаа чогааттынган. Ам бо Шагаа соонда ак ай деп билиишкин база тыптып келген. Ооң дугайында чүнү чугаалап берип болур силер? Моол Баштайында бүдүү айга хамаарыштыр анаа бодум бодалым. Ийе. Харын ындыг соцсетилерге-даа бичии ындыг айтырыглар черле бо сөөлгү үеде элээн дыңзыг тургустунуп турар. Бо Игорь Михайловичиниң чугаалап турары дег, бүдүү хүнге белеткел айы дээр болзувусса, ынчан арай шын хевирлиг аан. Оон башка бүдүү ай деп-даа бүдүн чыл иштинде, сөөлгү ам 12 чылдың бүдүн ай иштинде бүдүү кылдыр туруп каарга, ол арай таарымча чок. Черле эртемденнерниң эртем ажылдарында бо сөөлгү үнген бо Тываның этнографы Светлана Чоноловнаның-даа бо Шагаага хамаарышкан бо ажылдарында болза, тываларда бүдүү айы турбаан, бүдүү хүнү турган деп турар. Оон ам черле кандыг-даа чүвеге кижи ам черле чүү турар-ла болгай. Ам келир чылдан эгелеп чоорту бо чүвелеривисти чонувустан, калбак чонувуска эки тайылбырлап, ынчаар чоруй баар боор бис деп. Анаа мындыг бодалдыг мен. Ынчап кээрге, ак ай дээрге, моолдар болза Цагаан сар дээр. Цагаан дээрге ак ай. Бүдүн чыл иштинде ол хамык Шагааның бир чаазындан эгелээш, бүдүн ай дургузунда ол кижи ол шупту өртемчейге-даа, кижиге-даа, ха-дуңма чонунга-даа, чоок дөргүл-төрелинге шупту ак сеткилдиг, ак кадаан тудуп алгаш чолукшуур. Ол бүдүн ай иштинде ол шупту чүвени эргип, чаа чылдың чаа бо шупту ёзулалдарны ындыг кылыр ужурлуг ай болуп турар. Ынчап кээрге, бо хүнде бис албан ол ындыг шаанда тывалар база шак ынчаар сагып чораан ак айны ынчаар эрттирери күзенчиг деп ынчаар санап турар. Маңаа хамаарыштыр ам анаа ынчалдыр база-ла бодумнуң ам хууда анаа ынчалдыр черле бо бичии-даа тургаштың, черле анаа ынчалдыр черле бо улуг өгбелерниң чанынга ынчалдыр чорааш, эскерип көрген чүүлүм чүл дээрге-ле, харын ам ак айны ам тургузуп турар байдалы болза ам чаа бо эртемден Бажы-Сайган акывыстың чугаалап орары ышкаш кылдыр. Бистер ам ону шын сагыыр болзувусса эки, кол-ла чүүл, кол-ла чүүл ону ындыг черле ындыг хүлээлге кылдыр эвес, ону анаа сагыш-сеткилден чайгаар, боттарывыстың ындыг шынап-ла медереливистен ону шын кылыр, шын амыдыралче кииреривис чугула болуп турар. Ийе, ону кол-ла чүүл ам мында чүл дээрге-ле ам бис ындыг чүве бис ам, черле төөгү шагда болза чүл дээрге, тыва чон мындыг чаңгыс аай бөлгээп, мындыг хоорай суурларга чурттап чораан эвес бис. Хем мурнунга, чайлагларга, кыштагларга, хонаштарга кыштаглап чораан. Шагаа дээрге-ле ам таптыг-ла ам кыштаглаашкын үезинде болур. Ам кыштаглаашкын үезинде дээрге-ле ам чымыштыг ажыл-иш боор аан. Чиңгине Шагааның бирээ чаазында ам ол хемниң мурнунда эң улуг кижиге барып чедер, чедип чолукшууру, ажыл-агый, амыдырал аайы-биле болдунмайн-даа баар, ындыг таварылгада ам бүдүн айның ол бир дугаар ол үнүп келген ам бистиң канчап ындыг-дыр, анаа чаа мээң бодалым-биле алырга ам бир дугаар чаа эгелээшкини черле ам мал төрүттүнүп-даа кээрге баштайгы сүдүн аа дээр ам. Ак сүт аа дээр, ам ынчап кээрге бо шагның аазы ак ай дээн хевирлиг ындыг уткалыг деп бодаар чүве. Ынчап кээрге мында ам кол-ла чүүл ам бо айның дургузунда ол төрел аймактың иштинде эң улуг кижизинге барып, чалбарып четкештиң, ак кадаан сунуп четкештиң, ол улуг улустуң йөрээлдерин, улуг улустарның ол деткимчезин, чагыг-сүмезин алыр ындыг ёзулал болуп турар. Ынчангаш ам шынап-ла бо бис ам дамчыдылганы ажыглап, улус-чонувустан, ылаңгыя аныяк өскенден болза чүл дээрге ам кыйгырып каарывыс болза чүл дээрге, шынап-ла ам Төрел аймак чок кижи чок ындыг але, тыва кижи шупту төргүл төрелдиг, төрел аймактыг. Бо Шагаадан эгелеп, ам шынап-ла кайы аймакта ону сагывайн чораан болдур бис, бо чылдан эгелеп черле боданып алгаш, албан-биле сүмелешкештиң, бо Шагаадан эгелеп ону сагывайн чораан кижилер эң улуг, ол аймаңарда, аймаавыста эң улуг киживис кым-дыр деп чүвени база ам чугаалажып алгаш, шупту Шагааның ол ак айның дургузунда ам ажыл-амыдыралывыс база кончуг ындыг чай чок үелер турар, ындыг-даа болза, бүдүн айның дургузунда черле бир хүннү дугуржуп, сүмележип алгаштың, аймактың эң улуг кижизинге барып, черле барып сүмележип, ону болза ам чүл дээрге чолукшуп четкештиң, аңаа төрел аймактың ындыг демниг чоруун база тургузуп аарын хептиг болур аан. Ынчангаштың черле ол оттан бичии дуза каткы дег, дуза хереглеп чоруур төрел аймакка аңаа база сүмелешкеш, дузазын кадып, чаш ажы-төлге болза чүл дээрге ол ёзулалды шынап-ла карак-биле көзүлдүр ону күүседиривис бо чылын черле чугула дийин. Чугула, ынчангаш ам ону черле шынап-ла силерниң бо салган айтырыыңарны чүгле бис ана угаан-бодалга эвес, ону шынап-ла бо ажылга, угланыышкынга, ажылга шуут шынап-ла ону амыдыралга боттандырарывыс керек болуп турар. Боттандырарывыс керек болуп турар. Ийе, ынчангаш тыва чон черле аъш-чеминиң дээжизин база ак чем кылдыр көрүп чораан. Ынчап кээрге болза ам, чылдың болза ам черле эгезинде ак ай дээри дээрге болза кончуг чиге шын кылдыр санап чораан деп бодаар бис. Ынчангаштың болза ам черле чаа Алик Кеттик-ооловичиниң болза бо дилег чугаазынга болза катчып, хүндүлүг чонувуска болза ынчаан сүмелээривис болза, ылап-ла хай, бачыт, аарыг, аржык деп чүүлдер болза анаа эвес кээр. Ол дээрге-ле ылап-ла чер-делегейниң болза күчү-күжүнден болза бистерни тавара эртип турар боор. Ону болза черле чогумчалыг үеде сагып, ынчангаштың ёзулуг-ла бо ак айда болза ак сеткили-биле ак чеминиң дээжизин өргүп, чажып тургаш, черле иштинде сагыш-сеткилинден эгелээш, үзел-бодалын болза кончуг таарыштырып, алдын ортузунга эккеп, черле кижи бүрүзүн кижи бүрүзү үнелеп, хүндүлежип, черле бо чыл дургузунда болза хай-бачыт, аарыг-аржык, черле бо бистиң тыва чонга, төргүл-төреливиске, өг-бүлелеривиске болза турбазын, чайлап чорзун деп сүзүглеп чүдүүрүн болза кыйгырар-дыр мен. Ак айны мен база ана немеп каайн аа. Ак деп сөстүң бир эвес ана бир утказын алыр болза, бо шуптузу чугаалады-ла, ында ак сеткил, ак сагыш, ак буян дээр. Чүү-даа чүвениң эгези а үжүктен эгелеп аар, актан эгелеп аар, аа сүттен эгелеп аар. Ынчангаштың ак чер дээр болза, шаптара чүү-даа чок ындыг ажык черни ак дээр. Ынчангаштың эгени бичии кижини болза үш харга чедир бурган дээр чоп. Демчей чаа төрүттүнүп келгенде, шупту чаа эгелеп турунда, шупту ак кылдыр, ак ынаар ак сөстерни база чугаалап болур. Экини күзээн, шак ындыг йөрээлдер, бодалы ак, сагыш-сеткили ак, сөстери ак, арыг үүле-херектери моон катап чылды эгелеп аар болза, бүдүн чыл шак-ла мындыг болур деп, шак-ла ындыг бодал-сагыш мында шупту сиңе берген. Шагаа деп чүвениң артында сагаа ак. Актан эгелеп алгаштың, оруу шак-ла ак чаагай болур болзун ам. Агын-көгүн өргүүр, ак орукту күзээр деп тур. Ийе. Ак сагыш. Ак сагыштыг болур. Ийе, улуу-биле четтирдим. Ам бо төнчүзүнде болза, Шагаа уткуй чонувуска чүнү күзээр силер? Ийе, ам Шагаа уткуй ам эң-не кол чүүл бо ам чаа мында болза ам дамчыдылганың дургузунда чугаалажып олурар кол чүүлүвүс чүл дээрге, ам мында ам чаа чугаалажып олурар чугаавыстың кол утказын ап көөр болзувусса, шынап-ла харын ам бие шагда, төөгү шагда ам шынап-ла чиңгине сагып чораан ол сагылдарывыс, ёзулалдарывыс, ёзу-дүрүмнеривис болза ам чүл дээрге, ам мында бо хүнде бир-ле бистиң ол төөгүде Тывавыска кээп чораан аалчы эртемденнеривистиң бижип каан номундан, бижип каан ол төөгү ол материалдарындан уштуп алгаш, ону болза ам мында катап, ону чонувусче киир, чугаалап, бо эртем ажылдакчылары болгаш Тыва төптүң ажылдакчыларының оон ам чоргузуп турар чүүлүн болза ам дыңнап көрүп олур бис. А эң-не кол күзеп каар, күзеп ынчалдыр кыйгырыксап турар чүүлүм чүл дээрге-ле, кайы хире-даа үе-чада чеде бээр, эрте бээр чүве болза, чүс-чүс, муң-муң чылдар-даа эрте бээр чүве болза, бистер, тыва чонувус, боттарывыстың ёзу-чаңчылдарывысты болгаштың бо сагып чоруур сагылдарывысты шынап-ла чиңгине боттарывыстың дөс дазылдыг болза ам төрел аймак, ажы-төлүвүске бо хүннү-биле чиңгине дамчыдып берип чоруурувусту бир дугаар күзескээр-дир мен. Чүге дизе бир эвес шак бо дамчыдылга болза бир-ле черге болза ам үстүп чыдып каар боор чүве болза, бистерге ооң соонда ам чоргаарланып чоруур чараш аъды-идиктиң төвүн ээлей чурттап чоруур тыва чонувустуң ам турум сайзыралының, бурунгаар хөгжүлдезиниң оруу ам маңаа болза ам чүл дээрге айтырыглыг апаар. Ынчангаштың бир дугаарында ол, ийи дугаарында чүл дээрге ам Шагааны шаандан тура болза ам тыва чонувус, билир бис, чүге ол чыл дургузунда белеткенип эгелээр, күстен эгелеп белеткенип эгелээр дээштиң ам чаа эртем ажылдакчылары чугаалап олурду. Чүге дизе Шагааны болза кончуг экииргек болгаштың байлакшылдыг уткуурундан чыл ынчаар хамааржыр деп санап чораан шаандан тура тываларывыс, ону шынап-ла ындыг база болуп турар. Ынчангаштың ам бо Шагаада база черле ам шынап-ла өг-бүле бүрүзүнге долу ындыг байлакшылдыг Шагаага база белеткелди болгаштың улуг кижилеривиске, аныяк өскеннеривиске болза ам чаңчылывысты дамчытпышаан, улуг кижилеривиске болза ам мөгейип, өөрүп четтиргенивисти болза илередип, чолукшуп чедип, а кол-ла чүүл болза ам Шагааның эртен даң бажында, даң хаяазында тыва чонувустуң сагыш-сеткилинге бодап алган күзелдери чаа чылдың дургузунда чайгаар бодараарын күзээр-дир мен. Неметтер. Ийе, үнүп келир Шагаада, чаа чылда болза ам, улу чылында хүндүлүг тыва чонувустуң болза тура-соруу быжыг болзун. Бодап чоруур бодалдары бүдүп, боттанып-ла чоруур болзун. Хей-аъды киискип, сүлдези черле кезээде бедик чорзун. Ынчангаш тура-сорууңар быжыг чоруңар, өөгүңерге болза өлчей-кежик доктаазын, амыдырал-чуртталгаңарга аас-кежик доктаазын. Ынчангаштың болза силерге чүгле экини күзээр-дир мен. Даг дег араны, довук дег ак базар. Ынчангаштың сагыш-сеткилиңер ак, арыг, үүлеңер ак, арыг болур болза, кандыг-даа бергедээшкинни эртип болур. Кызып ажылдаар, кызып өөренир чалгаа болбас. Ажылдап-ла чоруур, кызып-ла чоруур болза, бистер ам торунмас бис каяа-даа. Ажылдаар, өөренир. Бистиң ам Шагаадан аңгыда база дыка хөй национал ёзу-чаңчылдарывыс элээн уттундура берген турганы чажыт эвес болгай. Ам сөөлгү үеде шак бо шупту байырлалдарывысты, ёзу-чаңчылдарывысты эгидип, чонувус ону амыдыралга боттандырып эгелеп турары кончуг өөрүнчүг болуп турар. Ооң бир чижээ дээрге-ле Шагаа байырлалы. Ынчап кээрге Шагаа дугайында болза, чонувус болза дыка хөйнү чылдан чылче билип, ооң ёзу-чаңчылдары кандыг, эрттирериниң ёзулалдары кандыг болур, чүнү канчаар ужурлуг, канчаар белеткенир ужурлуг бис, Шагаада кандыг хоруглар барыл дээн хевирлиг ол чүүлдер мынчаар чүгле чонувус эвес, аныяк өскеннеривиске база мынчаар чоорту улгадып, дамчып бар чыдары кончуг өөрүнчүг болуп турар. Ынчап кээрге ам бо удавас 10 ажыг хонгаш, улу чыл моорлап кээр. Ынчап кээрге тыва чонувуска, кижи бүрүзүнге, ол кижилерниң өг-бүлезинге, аал-аймаанга болза эң-не ол чүве каң кадыкты, аас-кежикти, бедик хей-аътты, чаагай чолду күзеп тур мен. Улуу-биле четтирдим. Хүндүлүг аалчыларывыс, бөгүн биске келгениңер дээштиң улуу-биле четтирдим. Бистиң айтырыгларывыска харыылап бергениңер дээш база четтирдим. Байырлыг. Байырлыг. Байырлыг.